Opavavetévape romog̃uahẽ ore maitei horyvéva, ñane retã tuichakue javeve ha opavave ñanerendúva ambue tetã rupive. Kóva ha'e hína ñe'ẽasãi hérava Guarani ñane ñe'ẽ, og̃uahẽva peẽme Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rupive. Che réra David Galeano Olivera ha aimejeýma penendive ikatu hag̃uáicha jahasa peteĩ aravo vy'a ha kyre'ỹme. Muy buen día para todos los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Este es el programa Guaraní Ñane Ñe'ẽ en su segunda emisión, los sábados de 7 a 8 de la mañana. Les agradecemos a todos por la sintonía. Son las 7 horas 4 minutos, pokõi aravo, irundy aravo'i. La gente que quiera llamarnos pueden hacerlo a través de la línea baja, de las líneas bajas 50 90 87, 50 90 89. Y el WhatsApp, pueden escribirnos al 0972 43 96 42. También pueden sintonizarnos desde cualquier lugar del mundo a través del sitio de la radio en internet. Basta con escribir Radio Libre y nos van a ubicar. 1200 AM. Pévare ko árape vy'apópe roñembojajeýma pene rendápe ikatu hag̃uáicha ñamomba'eguasu guarani ñe'ẽ, ñande reko ha opaite mba'e ohechaukáva ñande paraguayoha ha ñaimeha peteĩ tetãme oguerekóva hetaiterei mba'e porã tekotevẽva ára ha ára ñamyasãi, ñamombarete ha jahayhuka ñane ñemoñarépe ha opavave ñande rapichápe. El día de hoy vamos a compartir esta obra con informaciones, con un poco de poesía, con algunas novedades que se relacionan a nuestro dulce y expresivo idioma guaraní. Y en este caso, ponderando, valorando siempre el gesto de Radio Libre en la persona de sus directores, del doctor Benjamín Fernández Bogado y de la señora Elisa Bogado, por cedernos este espacio y con ello también demostrar el firme deseo de la radio de acompañar, de fortalecer, de jerarquizar nuestra lengua guaraní. Upéicharamo aguyjevete peẽme ore renduhague rehe, ha péina ko ára oñepyrũvo, ahendukase peẽme peteĩ ñe'ẽpoty ahaiva'ekue ha ambohérava Taneko'ẽ porãite. Ha he'i péicha, Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ, yvytu piro'y pytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory, ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahúngo iporã, ndaipóri mbojojaha, ha emañávo yvate, yvága remomorãvo eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'a rorýpe ha akóinte emomaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi nde rekove ombopohýita. Upévareke akói nde rekovépe taipoty, puka ha kyre'ỹ. Upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe, ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ, ha ehekuavo eikoha rupi, ha oimérõ kuehe py'arasy ndeaho'i, epáyvo kóva ko árape eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva, embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára ha taneko'ẽ porãite. Péva peteĩ ñe'ẽpoty rombohasáva opavavépe, roipota kóva ko ára iporã, tosẽ porãmbaite peẽme opa mba'e pejapóva pende rógape, pende rogayguándi, pende rapichakuérape. Guarani ñande ypykuérango péicha oiko ha'ekuéra. ojoapytépe, ojohecharamo, oñomomba'eguasu. Ha péva peteĩ mba'e tuicháva ha tekotevẽ ñande paraguayoháicha ára ha ára ñambopyahu pe teko porã, pe py'arory ha pukavýpe ñañeha'ã jaiko ha ñamboyke umi mba'e sapy'ánte ñanemyangekóiva. Pe guarani rupive ikatu javy'a ha ñande retia'e che irũnguéra. Queridos amigos, queremos recordarles que tenemos la asistencia técnica de Claudia Inoue y les repetimos, pueden buscarnos en internet, en el sitio de la radio, pueden llamarnos al 50 90 87 o al 50 90 89, escribirnos al WhatsApp 0972 43 96 42. 7 horas 9 minutos. Pokõi aravo, porundy aravo'i.